Borlangpher Soil Conservation Range along Thedung ke Chopanglim. ASDC Socheng Constituency Committee Kangdangamai Kangni. Langkar Om ki joi kilang adi malong ke palang meji aphan forest asai compensai kiding. Birta ke me Karbi Anglong tourism asai campaign patir piponsi botor ke kur karcholong pachiton ponsi ingdeng hini Karbi hirjir ki hir kache patiang thek ke damtang there ni phai kep surihini raing kora pliani si ke paklang ponji alam dolo. Bonsita me kapre kaha war pen hirbang piatung pen kachuning ri ke do kogajok alang lituma phan aman biponsi puthot hirjir kangsir kang chapmate judges atum pen chingwai serpen puthot there poni phai thongkep surihini raing kora pli an apor bipon thulo lapen laso hirjir ang thek laki jangni poni phai ing korai si surihini raing kora pliani si peklang ponpo bangso kangsir kang chabahut nang litum live sitami Hemtot lun pen thek ponlongji Karbi Anglong Live News Channel along pen. Klar dakachini ji aphan la aber ki jongpon official WhatsApp number 9365518931 la pen 9365497679 along humri ignon. La pen labang so botor ki kur karcho ingdeng hini Karbi hirjir ki hir kache pati along ke haiduna bangpu abang piatuma phan nong esitami pajir ponpu. Kiching sianong eke hai dun abang pia tuma phan tangka suri thongke trophy la pen certificate pajir ponji adun thonong e ke hai dun abang pia tuma phan tangka suri koi trophy la pen certificate la pen ke thomang deng anong e ka chepalong dun abang pia tuma phan tangka suri cap trophy la pen certificate pajir ponji Karbi Anglong Live adaba birta long pen ilisami mirinahan sepi pen birtang ton pen archuponikta Non Kechari Prime Minister Narendra Modi ke jalin Ratpangria tum ke Chopanglim asai claim klila pen paklem long lepua semi kedinga Ratpangria hut Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo Dipu Soil Conservation Division ke parlo Borlangpher SC Range along aningkan ke Chopanglim asai loksi ke claim Check ke seguna theng PKA la pen ke etangadim Karlu amen pen aningkan tami ke Panglim asai claim lo ke Panglim pu ke jongdam nang kok atheke sai hem bohi kolomalong Atengke check segun lapen devak hai hui tiki lapen aningkan wangta karlu aphan tangka keen ke padam piklang bom sita ahok pedalam ke devak mate rubber ilong tiki lok pen anpar ke check segun po hai hui ke tiki ke pinsi aningkan wangta karlu lapen kapre akala na asai amen pen range along ke do asai khiatum tangka chu en bom lupusi ajaha katum pen lam longpon La soteng ahok pedalam kilong ji aphan pusi pherangkia dilung atum adim kilang dam ji aphan humri damlu la sohut inut asai khi pen aprang segun ke adimalong pherangkia tum aphan adim peklang tunlu adimalong ke thengpi erongta wangdong ti lapen ajahak adimalong ke longle ke joy ke dokok ajoni rongara ratum noksi tiki derlo Bohi kolomalong ke paklang ating pulote surihini ra kretroxi pen surihini ra krener ke baningkan Borlangpher SC Range along hector trok devakatiki aphan sika lak isira suri trok kebra trok ra pharohini atangka range atum enlo lasonsi surihini ra krener ke pen surihini ra kresir ke abaha chekatiki aphan hector pen sika suri phokebra trok atangka tami range atum enlo sita ache katiki ke adimaklong thangta theklong ledelo Lason si nature conservation aphan pusitami tangka suring ko rapho enlo sitami laso asai ke klema dim tami sai kamatum nang paklang thek thedelo surihini raing ko pen surihini raing ko raisia ningkana baha kovikati kitami 1.3 hectare peklang pona teng pen tangka sika lak thomra suri trokebra nerkebra pharotroxira trok nerkepan enlo sita kovikati ki puke aklima sapso sai hemalong achili bichom anvedlu lasonsi surihini raing koi pen surihini raing ko raisia ningkanamat hectare 2.50 peklang pen anam sika lakisira
suri trok kebra trokra pharo trokra plikep atangka enlo sita konna tong katiki loni lapen kupi tong ke claim loni saikam asai khiatum anta chini donde dak pengen pon ke ilo nitum hala sono kene course ardo hut lan bang ke ilo non bang ke vedele jo hala sor bang tang kene ilo adim ta lah ilo soninkan ada nang bang lake disum 2000 apa 2000 apa nanti lah 2017 oh lah sebelum si dopo sebelum si dopo kali-kali nali pemumpu bang 2000 apa pula 2000 kalau sedang 2017 18 19 lah sebelum hasa bang ilang lo masih non make nang lang lo vedele hejo kalau 17 18 nom ki iba bang kan hasa bang ke du lang पर नो फे बंके आवे दलो ला बंग चिन्नी न दलो चेकी पिने ला सबुथा बंग नंग गदा दलो ला बंग चिन्नी दे इमा इंत नंग लि थिनि दन तेंके चिन्नी दे नंग लि बंग डिपार्टमेंट को पिलो पुलिन दे डिपार्टमेंट न के कने माली Lason si surihini ra Chrisir kepen surihini ra ingkoy aningkan tami devak mate rabar kati kitang hector truck kalana anam tami sika lakhini ra suri truck si kep atangka kedam tang peklanglo Lason si chekati kitang hector pli kalana anam sika suri plikebra hini entulo Sida suri phokep atangka pen water harvesting tami konnatong ke claim loni lapen kupitong ke claim loni thangta kladak sai khiatum pen than tek thedelo kamang humi me alam ke borlang pher AC range along avi pin mate tiki ke pin amen pen ke e anam karlu la pen kalana anam aningkan wang ke en ke side phu sai khiatum ki cho ke panglim pen anpar ke thang takalilo BJP atum cho panglim le la pen ke cho ke panglim atuma phan langding de po hut soil conservation division ke parlo borlang pher SC range along kumat ni angta namunit contractor atumle sai ke claim clipin atangka ke panglim kali bonta sai kam ranger lapen kaprek asai photum penamat si methang rat pangria phan kachong thui lapen tangka ke chu panglim lo la sila pusona sai khi asai phu atum ke claim asai kam kilangchari em atum kachini don demate chini lor pen tong ke pa claim lo ni pusi ongdung cherok tok aradatum pherangki atum athingno ningche lan chotkali borlang pher SC range kirai kom along le along kedotang seguna thengpi kang huatum rot lorlo lan chotkali ajahak angtan pen ki wang ki che ki bia so atum longle cherai si soil conservation atum along le along si hem chikim pen kedo pathirlo lahai kaddu kawia sai hem pen kilometer isi hinyang bong klanglo sita sai kamatum pen nonama thangnat sai kideng avilo lan chotkali segona thengpi kang huatuma phan kinep dun pu alam the arjudun long lelang lasi lapuan ke parot long lor ki sai phu sai khiatum kachirap dun avi pulote kang huatum ta klemun iputa ki thek dun long abang huatum ningchi News report Karbing Long Live Autonomous State Demand Committee mate ASDC pen lakhapli socheng MEC constituency arlo ningkan thongke proxy ASDC along kedo thip anparta akaprek political party along kedo dun atuma phan ASDC socheng constituency committee atum pen mass contact asai kideng ponji aphan pura pini West Karbi Anglong Hamren district committee asai himalong ada por phai khri si pen mai pedopon ASDC Socheng Constituency Committee amai phu head sing phang cho ka chepam phu pon amai long arsik jit pen ASDC asong ke pangtang ponje phan penangan alam rai dengpon Assam government central government pen tripartite talk ke padoji aputhak chingwai pon bangso ka chingwai ji lake pini penap angbong Assam government pen chief minister level mai ingi ponji ASDC asong pen si khai ki sunga por hut aphong tin la pen aportin hut sidami che song pon wang bom lo Non-Uniform Civil Code mate UCC Citizens Amendment Act mate CAA lapen Phelangpi Kheronia long Aronre pen Biharia Khai pen PGR VGR along le nangkacherai thip apu thaksetami chesong dutlo pusi ningje pon karto nalituma phan pini berta pachetak ji kenang sot la hano madak Autonomous State Demand Committee chihek pen ASDC lake
1986 amahang kapitek pen sang sepin pen la hempre kilong di fan article 244A Indian Constitution nong ketok dak so bah airset proset kachesong kang ton te pin pen pinianian sitami alatom sang sepin pen kachesong pen aprang ke dambom ja panatom por ipon bom Bang so mai long non Lok Sabha mate Member of Parliament mate MP kilik kibia long ASDC asong penta thereponi phai Chrisir Kebarni ASDC therapy along Core Committee pen ingwai ponsi pangdak pon popota ASDC Central Committee amaipu sar singing leng pen pherangkia thingno pangdak pon election long kache pate dun damela bangta part of malagi tuma movement program penak apol si non ke wang bom MP election long ta ASDC pen candidate do po ta kene tum chi pate dun po la peneli tum ka dugo verap phanda appeal lo je dak bank ke ili tum khei si ning si autonomous tera farman ili tum longri so bordar ka cherai thip nai je farman CAA ka oppose nai je farman uniform civil code ka oppose nai farman new land policy ka oppose nai farman Pijar area long kami mana eviction tangte tik kache song thip nai farman ASDC pen kache toy dunji MP candidate fansi pa hainang pu busini to hin pen ke kaduka we kar beng long rat pada chuning ri Hamren pen Daniel hi Karbing long live Selonijan Eastern Division Forest Range atum chepatyo piponsi non malom garampania long anso se ke palang me ponji aphansai ding pon bomlo Karbi Anglong pen Golaghat District ahoy long kido nong nam kache thang plup langkar omatic garampania long towar kidam ke wang tum kai kita kisu vui langkar om kilang pon aphai aphi ong nangbat bomason si thek pon long laso jok laso dim pen Karbi Anglong Autonomous Council of Han Revenue tame chelon chit long pon bomlo lasi non puthot anso se ke palang me thumucho jia phan pura non malom JCB pen sai ke pa claim pon thek long Kipalang mea long ason amir arong hai hui epon pulote kilang mea bang anso se nang do thumucho jia phan do desang se ki claim pon bom do tanglo hala pupenangan kachirok tok arada tumpen kaning je pon thu ke labangso garampania long isi welcome gate mate donri welcome to Karbi Anglong pu ke tok do sonte lapu anso se kilang me abolon do thumucho ji basi ning je pon rinti Lasi Prabjin pen labang so dimalong Karbi Anglong Autonomous Council pen isi welcome gate mate isi adonri kibipon do sonte misenji Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Karbi Anglong live abirta nang kilang dun kaching hon arat do anaphan aprangsi rongarak ronghang rongbong arnam pharo pen suri akadom pipajir ponlo tangte donatum botor sarpo karkli phejopon bangso birta nang litum arjik tha bangso botor sarpo aranama phan karkli ka phejopon lake patumi pini aove akai alam kali pinpur me socheng plangra pen piniani an ke kroi ke pechun pon labang soron Karbia khai long botor sarpo karkli ka phejopon nang kok aron laki bangso akinang sotke lapu helo ilitum sok aminu sang aminu sorong yang nai pulo si bilitum solang dorat anta ilitum ipilukhi mate sok sang ke katiki penkang hoi abang ke ilitum akinang sot lo si labang sok sang along inhun ke dok arwi ke dok kenangji si labang ya semet ke botor sarpu lagi ilitum manikan bangta alkiponan kolo pen labang so along ilitum along rido labang ke habipi lapen jong thili pen om larong ronghan alang tum ke bolo bosar long ripulo asalang litum sian ikan bangta bolo bosar wang po tadak kalki ke phejo panalang tum si horhak hortebuk nang pododun lo Botor bukan aranama phan pinpo kipu ana pharo atum jongsi claim pachun pon pe polote kecho e kachosom akheti meti anta ke memede ji alamlo lasidonatum hakoko akisaratum kachithanalam pinpo tuma phan birta tha pininga ningkan abaha botor bukan koson mapura arjudun iktha tahu tangte donatum botor sarpo akuru katharbura pen alamthe womot bukan kosonlo motor tar po kuro tar nili rupsing kathar boralo nasi nili pini ciklu ketur dangan ni ketur dangan
betul tar po bukan solusi thok pilot jir pilot kadam pilot kari pilot lasi thok ke jir tamme tum betul pasar bukan tar po ta bumut bukan nang than seta ini kan pan kan wan ta ceklu ke tur dangan ni tur dangan ta betul meji bukan meji hun ke doktor ji arbi ke doktor ji jerong ching di dulu jing na ching de la sok the meji sang the meji betul meji pi wa se char klisi pini bun bukan than anam bun bukan than ta bumut kan ta me et ban wa kan bang ka hok hempu bang ta parwi peme pen mukurang ta parwi ta parwi peme Botor sarpo karkli pon arni pulote soplit umchera angkang sai klem iklongle lapen longle mek pado iker tang tang Botor sarpo karkli ka phejo pon aphan volo vosar komara long ripen lo kepali pon po bangso potha karbia recho pen alam theto arju iksinang habe tumbang habe pi habe umrong habe atumbang volo vosar bang soron miya tum bang long ri long para long wulu keter dam la so puthak pen asa tumie bang ke habe tum dak wulu sarang pe dilo tabe to we sai ka bang ke tum se sadilo pinia bang ke dai tum ana pharo tum pen ju bang pli ke bang pli tum pen ke tum long ri habe long para be pen dang lo tum dai tum Sarsaratum kachethan botor bokana kuru kilun ke parju bang ha imolun lun ripotum laki bang kathar poalun bang aporsi kilun lapusonta kachethando tema rongarak ronghang rongbongalong horbongar nam putanglo pulote ritjai kachopan sitami me cho ik esi manlo hamren pen rongbong terang karbing long live Tereni pai krehiniar ni disama lakhahinia long KKCA aro kesengamai kepadopon bangso hu thereponi pai kresiar ni PGR VGR alongle aputhak sit-in demonstration dharna kepado hut Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan kapinrem kang thok pen kiputot aputhak KKCA kongchon bang Welson tiso pen ningduk chepaklang pon Sonsi bangso KKCA disama lakhahinia hawar kiseng amailong penangan aron barim ke kroyarat lapen ronga saratum chitongdu anparta aron barim karkli ka phejo anso se ke pangtang pon hekjia phanda chithan chimum padu halapu PGR VGR along le puthak ka chisong ke do hut APHL sema phujai ka thar Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kapinrem ki putot apot Karbi kurusar chingrum amai kongchon bang Welson tiso hin pen ningduk chepaklangsi pinrem lo lasike bang jilangani lapuson pinrem thap there jia phanta pachini pon mia bangalalo je non karbia khailong ke ningi si khei si son si dunang po nona tumi alom tame news theglong do ni tum la hai bang ni tu ke KCA pen bang ke ning oi pik la pen ning duk pik lo je karbi hian jan si kachepa rem kachepa flop wa ya du do ma ti di ho ke hai jai ka thar bang tumi ti APLC pen pasi pu la tumbang dharna dolo je karbia hala CM sar Dr. Tuliram Rong hansi ke down tang ho adhok tumbang ke ak thu tang ho ke karbi hian jan ka lason ka chepa flop ba ni tum ke KCA pen bang ke kroi ma si un la pe lason ba che don dekte karbia khai ka ching hona bang towar ke medu pote lale nang paklang pono sita hala aron bari mamu ke chingruma mai ki bi hule hala mongol sing ti ni phan me hinunu ni personal phan nang humlok a phi bang ke ha cholang rem da ho hela puta ho hela ben thola so kya jong si do bote ho kurlong damra lang li le hadang lang am plui de choklo mat lan social media long lang li over smart chepaklang nang ne APLC tum kam claim ji pulo tang te claim pe me nang ji la pu thorom long na chi yokon ang piso so me ka chi chi long a chi yokon ang ko na ne hidi long le alam long a chi yokon ang ko na ne ra party kam long a chi yokon ang hala so bang ke chok che pusini tum ke KKCA pe na bang ke puthi lo la pe rat ni tum long na che kroi dun lo je aron bari mar mu chingru mai PKB ke ni tum ka he News Report Karbiang Long Live Kidamtang Thereponi Pai Krehiniar ni Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Holalong Karbilo Charlia Song Tirika Mamaya Hinpen Kangdangamai Kangni Bangso Maya Lo Desoi Teron Apan Chedon Sarpen Akimi Kongchon Bangarpu Kepek We stand for oppressed people's struggle Puat Happy and Ponsi Karbilo Charlia Song Tirika Mamaya Hinpen Kangdangamai Kangni Pon Bangso Maya Long Karbilo Charlia Song Tirikam Amaipu Thompson Rong Pipen Mai Chari Ponsi
mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia por bidisar lai chaning leng pen sia por en ponlu maya long aluhi man pen Karbianglo Autonomous Council em Madhuram Lekthe Lumbajong Block Education Board Chairman Salawar Be Jinfed Board Chairman Tungthang DSU Amaipu Dhiraj Dipusa Gorkha Students Association Amaipu Suresh Chitri Khasi Students Union Amaipu P Ratani Lapen Abarim KSA Amaipu Vidya Singh Teranatum Chetongdunsi Mayalong RD Pidun Bangso Mayalong Sumit Timong Aphan NTKSA Pu Hokponsi KSA Kongchun Bangar Pu Pen Pesun Pontuklu Alar de Soiterona Phansi Akimi Kongchun Bangar Pu Ratchedon Sarpen Pek Ponlu Niltum Bangke KSA Lamding Road Committee Law Ladantum Central Committee Ajak ding klui pen Niltum General Secretary Bangke lagi NT KSA tak NT KSA asai se claim pen kapre KSA pen decision kian along tin setemi alang ke fail dun phan se alang claim pon lo pini ala so joine pen pini kangdai mai che phapon si alang phan bangke KSA ar pu pen pasun pon lo KSA ar pu pasun pon pen alang pini ne thaning tung bangke a sitin a district committee a sitin a branch ba unit lo ke claim abang phutuman setame pini pen bangke KSA Lamding Road a General Secretary ke Sumit Timung Kalilo Pusinal tuma thengno penel tum than paklar panlo Pangdang amai Central Committee hin pen labak so mai ke pathik pon nili nak chetong dun pen ni garok piklo ini da lang litum Karbianglong Aparman Karbiakhai Aparman misen alang litum kaching wa ching sai patu ponji lapen ke Karbilo Charlie Asong ke claim ke dam nei ko pima lahai katu ka belang itu pini kecing wajing sai patu pon pini ahok peda bangke da kalui sarpo ele tu kacing onai Karbianglo Autonomous Council CM sarpan selang itu ka chawam pon padolo alang li borpung tarapung phala da ele tu makhai tu ko comment tu penane kisung ke po ke tunang phala so ka pajog ya phan pini pewaranong ike som labang so cetong nako alang li ke som labang so mai tu nako mat alang li pini dak KSA Central Committee Extended meeting along bangke nili phana pingkhat lo nang li le cetong mo kadu ga welam thanon nili phan nang pingkhat teng si pini dak nili nang cetong mo News Report Karbianglong Live Tang te pinia da babirta ke lapan sekang tonik lo arni kimi